Ruadh mac Aonghais Ruaidh Snìth 'ic Dòmhnaill 'ic Dòmhnaill Snìth. Ged 's pailt na daoine agaibh feadh an t-saoghail, tha bun na craoibhe on rinn sibh fàs, an tìr a gharbhlaich an iomall Albann, a thug an t-ainm dhuibh a th' oirbh aig càch. 'S an là a chrìonas i anns na freumhaichean, ciamar bhitheas am bun am bàrr? Cha chinnich iasg ann an àird na h-iarmairt, 's thar talamh dìomhain cha toirear gràn. Ach ciamar dh'fhaodas mi fuireach sàmhach, tha cainnt mo mhàthar gam chur nam cheann. Nuair chanas nàimhdean rium is cuid dhiubh càirdean, nach buinidh pàiste air a cur na cheann. Ach dè bhiodh ceàrr air ged chuirte dhà ann, cha mhiste gàireachdail air rud bhith ann. Bu mhath dhut nàbaidh a' tarraing màileid, 's nach treise càraid na aon an gràin. Ma tha thu nad Ghàidheal, tha Ròs na briathran seo dhut a thaobh do chànain. Ach is dòcha misneachd cuideachd san là an-diugh nuair a tha foghlam tro mheadhan na Gàidhlig air cothroman ùra a thoirt do chloinn. Cothroman a bha Dòmhnall Ruadh Phàislig a' faicinn iomchaidh o chionn còrr math is leth-cheud bliadhna. Nach e Dòmhnall Ruadh a bha geur-chuiseach, ach bha e barrachd air sin. Na bhàrdachd agus na bheatha, chì sinn gur e bha seo ach duine sònraichte. Rugadh Dòmhnall Ruadh Phàislig ann an Snuinnseabhal an Uibhist a Deas. Aig àm nuair a dh'fhaodadh Ada Goodrich Freer a ràdh mu dheidhinn Uibhist a Deas nach robh àite cho bochd no cho truagh ann an ìmpireachd Bhreatainn air fad. Bha còrr is 20 croit ann am baile uabhasach beag air talamh a bha gu math bochd, chionn bha an talamh as fheàrr anns na tacannan. An taigh beag tughaidh far an do rugadh Dòmhnall Ruadh, cha robh ann ach dà rùm gu leth mar a b' àbhaist anns na taighean-tughaidh, ach 's e taigh-cèilidh ainmeil a bh' ann, far an robh uiread de dheasbad, de dh'òrain, de bhàrdachd, de phìobaireachd, de dhannsa a' dol. 'S gur e am far-ainm a bh' aig daoine air an taigh sin, an Colaiste. Gur ann an eilean am Beann Àrda, tìr mo ghràidh, mo nithean beò, a fhuair mi òg am bainne blàth, mun cuairt air airidh bùrn na rò. Ò, 's e an tìr dhan tug mi luaidh, an tìr san d' fhuair mi m' athrach òg, 's mi ruith mun cuairt gun dragh gun ghruaim, an cois nan stuagh aig bùrn na rò. An innis dhut cho beag 's a bha de dh'fhearann aig na daoine aig an àm a bha seo, ro 1914. Bha dà theaghlach air fhichead air a' chnoc a tha sin, na Sheallas Dom a' Chùirt. Agus cuiridh e iongnadh air duine an-diugh ciamar a bha iad beò. Agus ann airson iad fhèin adhartachadh aig an àm, 's ann a bha strì an fhearainn ann an fhuair iad. Agus bha iadsan fortanach, fhuair iad croit ann an Cill Donnain agus ghluais iad far a' chnuic a bha seo. Seo agaibh a-nis a' chroit gun tàinig teaghlach a-nis bhuaithe ann an 1914. Fhuair iad a' chroit a bha seo ann an Cill Donnain agus ghluais iad a-nuas sa bhliadhna a bha sin. 'S ann airson iad fhèin a dhèanamh na b' fheàrr dheth a thàinig iad ann. 'S e dìreach an èiginn a chuir a-nuas na daoine a bha seo dhan bhaile a bha seo. Ach tha bhon a chail e an-diugh agad falamh, chan eil daoine ann.